Alors on Alors on Alors on Qui dit études dit travail Qui dit taf te dit les thunes Qui dit argent dit dépenses Qui dit crédit dit créance Qui dit dette te dit huissier Et lui dit assis dans la merde Qui dit amour dit les gosses Dit toujours et dit divorce Qui dit proche te dit deuil Car les problèmes ne viennent pas seuls Qui Hallo an häerzlech wëllkomme bei de Sea-Days. Mir kucken hei eng Kéier hannert d'Kulissen an ech hoffen et wäert iech gefalen. Wat ass deng Meenung zu de Sea-Days? Majo ech fannen dass de Sea-Days eng ganz gutt Saach ass. Et léiert ee villes bäi an de Schüler fannen ech, wat ech hei gesinn, mécht et ganz vill Spaass. D'Seadays erfonnt? Jo, ech hunn d'Seadays an d'Liewe geruff, fir de Schüler vum Lycée Technique hei Technik ze weisen. Technik aneschters wéi elo Computer, Bréif schreiwen an esou weider, Saachen, déi een nach net esou richteg kennt. A fir och d'Welt vun der Technik kennenzeléieren a sech besser kënnen op e Beruff ze decidéieren, sinn d'Seadays e wichtege Facteur vum Lycée. Säit wéini hutt der d'Seadays dann? Dat hei ass eis siwent Editioun, dat heescht mir sinn am siwente Joer, wou dat hei leeft. An et war nach ëmmer relativ grousse Succès. Dat huet ganz kleng ugefaange mat zwee Stänn a mëttlerweil si mer, d'lescht Joer hate mer der 28 an dëst Joer hu mer 16 Stänn hei mat Aktivitéiten. Alors on chante. Alors on chante. Alors on chante. Et puis seulement quand c'est fini. Wéi ass dann den Interessi bis elo? Ma d'Schüler déi schaffen alleguerte schéi mat. Ech si, et ass ee frou, datt ee sou Schüler huet, déi sou matschaffen a net sech hinnen egal ass. Ech sinn zefridden. Kuerz Ären Atelier virstellen, wann schleeft. Jo, ma mir sich weisen, wat Google mat, also wat een alles mat Google ka maachen a wann een dann Saachen op Google sicht, wat Google dermat ufänkt, op hien, wéi eng Informatiounen hien doriwwer krëtt an wat dat bedeit fir d'Benotzer an eis. Sidd Dir der Meenung, dat de Schüler deen Atelier besonnesch gutt gefält? Verschidden, jo, verschiddener maache mat, also déi meescht hu lo matgemaach, net all maache mat, mee et gesäit een awer, datt se interesséiert sinn. Eh ben y'en a encore. Eh ben y'en a encore.